Aing, jeung nahan aing jeung budaknya. Nah, cacapeanan mun kene balik aing. Woi, pan aing ditarian ku darahnya ieu. Woi, jangan sising ban bae darahnya, woi. Ya udah lah, Kar, kan gue udah bilang kalau si Isma itu bukan jodoh elu. Ya gimana ya, Ca? Gue udah coba untuk mengikhlaskan gitu. Tapi kenangan indah itu selalu muncul di pikiran gue, Ca. Apalagi musuh satu, Mang Atep. Gara-gara kemarin ditali di pohon. Ngapain juga gua nurut sama Mang Anju. Nyari Mang Atep di pohon. Nambah lagi musuh. Wah, poe aing jalan seluruh bae. Ngirai aing ka beli gasna. Harti aing beli kuri puting nya. Nah, nyandung bae gitu ya aing. Sugan geus anu mah kabel gas LPG. Siwik. Gara-gara budak kamari tahu aing. Karek ka alak bisa. Terus mah ngacak-ngacak kebon aing. Aing ditanya. Jadah dong. Plak sereh laju. Aduh, aing enak banget. Panggil, boy. Udah. Gerak, boy. Panggil deh. Kalau kayak gini caranya mah, Bang, saya guru. Bisa dalam ini gua. Siapa tuh? Siang-siang berak di situ. Wah, nggak bener tuh orang. Siang-siang malah berak di sini. Woi, Bang. Woi, nanaonan sih aku tak bae. Ya lu Mang Atep. Ngapain lu siang-siang berak di sini? Cemak cacing. Sanu ngising di manje. Kurang ke nyabutan jukut ya. Idea sa dua dulu ke aing. Kenal ya ke aing. Wih, santai Bang. Kok nyolot gitu lu sama gua? Berani lu sama gua? Kirain gua lagi berak. Taunya lagi nyebutin rumput. Tumben lu sendirian aja. Kekasih lu mana, Mang Den? Woi, sembarangan bae mun saya mau ngomong. Ngorang kekasih mah awewe, cuma lagi lain lelaki. Kan biasanya lu berdua aja sama Mang Den. Cewek lu pastinya nggak punya kan?
Woi, Mang Cek. Walaupun kurang terbuka kabuku, tetap berwibawa lah. Woi, Mang Atep, namanya berwibawa itu pasti punya pacar, punya cewek, punya doi, punya gebetan. Lah, lo sendirian aja. Lah, Mang Cek. Paling ngomong kok kolotin. Doang buka kabogo bae maneh nage. Nah, lo nggak tahu. Wong pada baik karo kita nih. Iya bapak tok dia. Lalu jak ke aing. Nantang dulu ke aing naon dia. Weh bang, lu kok tambah nyolot gitu? Bener lu ngajak berantem sama gua? Ditang korak dia. Bangsat tuh geus mau ngomong babelit dia ngomong naon mun aing teu ngarti. Berantem lu sama gua sekarang. Bacot deh lu. Lain Mang Cek ka mana gitu ya. Orang sang suka amat kurang karek manggih Mang Cek. Enggak, gua lagi jalan-jalan aja. Sekalian apa ya? Soalnya gua 2 bulan gak pulang dari Priuk. Pantes bae tuh lo ngadu lo. Gue saat karena sama lu orang kasaung tadi itu. Ayo. Ya udah, OTW. Ini dia. Ayo dia kemana? Bangsat tuang ayo. Ayo gimana ya, ayo bisa yo. Ayo dia maju, detik dulu di barat gerak kandidat ayo. Ayo gerak, ayo siap ayo. Mana? Ah. Weh bang, lu mau berantem apa mau jaipongan lu di sini? Ya kau dia ayo di sini Weh, bukan juga lu bang. makanya sih rusak macam-macam ke aing. Anak sepupu dia dikasih gejek tak dong, dia sini kali dia. Ayo gerak, ayo. Lu mau ngajak gua kemana? Mang Cek mah loba nanya. Udah saya tuturkan bae. Dasar orang kampung paling ngajak main ke sawah. Is, ada di mana bayi di orang nggak nempok. Ayah bae mang, kumaha anjing lu mah keluar gitu semangat ya. Aneh aja sih mah. Jangan ngomong itu nggak keluar mah. Keluar baik ngajan jomblo be. Woi, katanya ini pohon apaan? Kok pakai bambu segala macem? Ah, dasar orang kota. Eta ngaranna tanggal kacang. Weh, boleh lu bang ilmunya. Maaf ya. Lu mau nggak jadi guru gua? Buat lawan si Mang Anjuk. Kela. Ya, dina awak aing tah leupeung heula. Nu ti kidul nu ti kolon. Kela yo. Tah leupeung heula. Aing dia ngomong naon lagi ngomong kitu bae ka aing. Aya naon kitu? Jadi gini bang, ajarin gua berantem sih. Dari kemarin gua berantem sama Mang Anjuk, kalah terus gua. Atau mamang mah keluar dia boga kewajiban, ya mamang mah tukang nganjuk lain. Aku mau mah lain sa nganjuk-nganjuk najis. Bari ikhtiar yang jodoh. Waduh, bisaan mamang. Aduh ya, sama nganjuk benangan can parawan. Najis. Pan tadi aing ngomong, pan keur ikhtiar aing ge ieu. Boh, atuh biasa bae emang ulah ngegas di ajis mananya. Atuh ngomong bae ari can menang mah. Selah ya jis. Kalaten amat ngomong masalah jodoh. Musibah di bae aing panggil jeung lebat teh bener di bae. Geus kieu. Ari dia mun hang jadi anak buah aing, bawa kun suluh aing ka ieu mah. Siap bro. Nah, itu dia lah. Kita ajarin berantem, lu bawa itu gini ya. Dah, kuari tuturkeun aing ka ieu mah. Atuh geus suluh ka ieu mah. Ayo, leumpang. Siap bro. Iya bae. Ada apa Mang Atep? Udah Mang Cek. Kemarin orang di talian bro, Mang Anjuk. Masalahnya mau gua apa? Orang dendam karena budak. Gua hari orang ngajak dulu tetep budak. Bantuan orang. Nah, kebetulan kalau gitu. Lama gua nggak olahraga nih. Ayo. Woi, Atep, kemarin kan gua di talian saya tak. Dis, berdis. woi maju lompat dia.
Cek, kita punya masalah apa? Kok kita kejar-kejaran? Tahu gua juga, cuman ngikut-ngikut Mang Atep aja. Terus kenapa lu ikutan lari? Ya gua kan takut Bang Cek. Tidak ada apa aja. Tapi kayaknya yang punya masalah itu Mang Atep sama Mang Anjuk. Daripada kita lari-larian, mending kita nonton aja. Yaudah yuk Mang Cek. Wih, Gis, seru ya lihat mereka berantem. Iya Mang, seru juga ya. Langsung dia Mang Anjuk. Hajar Mang Atep. Kijang pengaman. Kencang Mang Anjuk. Nah dia sampai Mang Atep ini Mang Anjuk. Duit deh. Mang Anjuk. Mang Atep. Nah dari kau lu. Woi, Mang Anjuk dia. Udah sekali-kali dia yang masalahnya aing dia. Wih hampura Mang Atep. Orang kamar emosi. Boleh jengsolin. Ih, Emosi yang dia. dicarang tuh aing ya. Coba di Italian. Gus dari skalot ge. Abung darinya. Gak seru Gis, dipisahin sama Mang Den. Apa? Ari Daria boga masalah naon ieu skalot. Mana gelut? Abon aing. Iya Mang Den. Kemarin orang gelut nyesolihin. Dipisahkan ke Mang Atep. Orang nyesolihin Italian Mang Atep di Tangkalan. Cuma Mang Atep terima. Atau jelas aing teu narima dari ya gelut dari kebun aing. Geus menuju. Mang Atep. Mending hambura. Skalot. Geus pamina kan. Dahareun aat Mang Den mah. Aja kita minta hampura bae urang ka Mang Atep. Ya heula. Ulah kami minta hampura, can tuntas orang gelut. Anain ke Daria. Geus skalot ge. Geus kumaha dia mah. Itu jelas amat sih Mang Den. Datang-datang itu aing eureun gelut. Nyaho di situ teh. Kubu engker resep bak-bak. Manjuk. Setelah maghrib yo. Mending heula orang gelut. Ayo siap. Kayak deui. Siap ditunggu ku urang Mang Atep. Enggak. Kemarin kalau Oscar galau loh. Galau kenapa teh? Itu gara-gara si Isma tunangan itu kan sama Tete akhirnya dikasih tahu juga. Oh iya Teteh, kasihan banget ya Oscar. Lain Mang Atep. Tadi ke barang-barang anjing kita bisa gelut di Mang Anjuk. Lain bukan masalah kita. Mang Den. Pan urang keur geus ngomong dan itu pas misahkeun teh ya. Cek urang ge, urang di Italian ku Mang Anjuk. Oh gitu Mang Atep. Lain urang mah hari geus enakan doang. Geus lah Mang Den. Ulah jauh aing kena Mang Anjuk. Geuk koe panggil dia. Jangan bukti koe tuman setan. Iya sih, aku juga nggak tega ngasih tahu dia, tapi mau gimana lagi? Oh, terus gimana itu Teh reaksinya Oscar pas dikasih tahu? Pas pertama dikasih tahu sih dia tegar, tapi lama-lama dia galau juga. Gak kebayang juga ya Teh, kalau kita ada di posisinya Oscar. Sudah Mang. Kumaha Amang bae? Aing bisa geus kerja. Ih. Komang dan kalah bapak. Atuh geus kumaha aing bae. Ulah ikut campur, ieu urus aing jeung Mang Anjuk. Manggas Bang. Lain urang ieu hendak minta pendapat ieu ka Mang Atep. Minta pendapat naon ye Mang Den? Tumbenan. Jadi kieu Mang Atep. Urang geus teu buat ieu. Hanya maksudnya yang Rika. Heula Mang Den. Ulah asal tembak-tembak bae ye. Mang Den geus deket can jeung si Rika. Atuh enggeus Mang. Ya urang tiap hari teleponan bae jeung manehna. Atuh geus kitu mah neuk naon deui? Geus deket kitu mah. Ajar geus. Neuk dibaturan tak urang. Saya berangkat lah. Heula, gerak ka mana berangkat bae? Atuh si Rika na ku ari aya di mana? Ulah asal berangkat bae urang ka ditu. Iho nya Mang Atepnya. Teu nyaho tapi na. Tapi penting ki masuk jeung si Ica eta. Tah, ada kitu mah. Ayo urang teh angkeun ku ari. Berangkat Mang Atep. Geus saya ulangnya sakit deui kieu mah. Lain ieu Mang jeung nembak si Rika ya kata-kata aya encan ieu. Itu cuma ayam Mang Atep. Ayo kumaha tadi nang tembak dia macan aya kata-kata. Mang Atep. Naon Mang Den? Tuh kan Mang Atep. Bener kan kita sekurang? Si Ica jeung manehna.
Mudah-mudahan aja ya Teh Oscar cepet dapat penggantinya Teh Isma. Amin. Ih, benar Mang Den. Mau. Terus aku cuma, ayo. Udah mal ke mana? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mang Den, Mang Atep. Nang Ica, Rika, lagi pada ngapain? Lagi ngobrol aja nih sama Teh Ica. Mang Den, Mang Atep, sini duduk. Emang nggak pegel berdiri? Woi, Mang Den. Hai. Jadi mau nembak. Mang Atep, kata jadi. Ini setuju buat ulang nih. Ayo, ayo. Nang Rika, apa kabar? Alhamdulillah Mang Den, kabar Rika baik. Cie, Mang Den, kok nanya kabarnya cuma sama si Rika sih? Diam aja. Mang Den nggak ada perasaan sama Rika. Hah? Yang bener Mang Atep? Ih, beneran aja. Tadi Mang Den udah curhat. Rika. Apa sih Mang Den manggil-manggil aja? Jadi begini Nang Rika. Si kumanya lain jadi gugup gitu. Wakilan beda aku orang. Halus Mang Atep, wakilan bela. Mang Den, Mang Atep, kok kenapa bisik-bisik? Jadi gini nih Rika. Mang Den kesini ini ungkapin perasaan sama Rika. Berhubung dia orangnya pemalu, jadi biar saya aja yang mewakilin. Maksudnya mewakilin apa nih? Jadi mau ngewakilin, mau enggak jadi pacar saya, pacarnya Mang Den. Itu Mang Den apa-apaan? Baru kali ini aku ngeliat nembak pakai diwakilin. Hah? Serius? Ini bukan mimpi kan? Ini serius Nang Rika, ini kenyataan kok. Jadi gimana nih Rika? Mau enggak jadi pacar saya, pacarnya Mang Den? Ica, gimana nih? Terima jangan. Udah Rika, terima aja lu, jangan bilang mahal, jangan kayak gua lu. Ya udah Mang Atep. Rika mau kok jadi pacar Mang Atep. Ih, salah maksudnya Mang Den. Hah? Nang Rika bener? Serius? Dari Mang Den? Iya Mang Den, Rika juga serius kok. Alhamdulillah ya Allah. Bikin jadi jomblo. Ih, haram jadah eta Mang Den. Aing ngawakil ke nembak, kalah ninggalin aing. Nuhun-nuhun sakali. Jangan lupa subscribe channel YouTube.